Mi ayambana desert marubhumi haiba wahisi taba matamda nungsa yakna saba ipom naiba leingoi-gi chingakta oiba marak-marakta det pambiga sohoba mafam ama soidana imagine tawnaramgani. Sida haijaribasi Africa gi Sahara Desert ki oriba masak adumakni. Adubu ngasidagi chahi leasing 13 hangatuna time travel tawsiluragadi mafam adu aikhoina masak sukhang-khangdaba haibadu oigani. Ngasidi pungkang kangba u pambidi lairadana napi fau haudaba mafam asi matamdudadi asang amantana thalame. Mafamduda leiramba ariba artist singna ngasigi Sahara sin nataba matamdugi yamna fazaba Sahara gi masaktu lai oina yekthoktu thambirame. Makhoina nungi faklang singda hippo, giraffe amadi atai atopa savanna region gi isinga naknana leiba darkar oiba sagi species sing yeklamme. Lai mayamdugi marakta sajik chaba sanlok yauna chingbasu yauramkhi. Masigi mabuk thokpa sa singse Central amadi Southern Africa da ngasi uba fangjaragasu modern Sahara dadi thiba sufang fangloi. Adubu masigi nungda yeklamli baroque art sidi Western Africa dagi hauraga Saudi Arabia fauba sin thungna leiramme. Yeklamli balai singdusu aduki matik accurate oibana artist singduna yeklamli basa singdu yamna munna khangi toina uba amadi familiar oirami haibane. Artist singduna hippopotamus amadi giraffe sing aduk fazana khanglamli ba aduna di makhoi sa singduga soidana punna hingminaramgane. Masi pumnamak sidagi ekhoina khanglibasi Sahara gi climate ngasi oribasidagi pungkhet khetnarami haibasine. Matamdu nong marang kaina chubana Sahara mayai chabukta mi amadi sa singi mayum oinaramme. Rock artist singduna leirakliba ecological change adubu fazana record oina thambirame. Adubu ahong singdu karina lehelakhribano haibadudi takpiramdabanina tongan ba field gi scientist singna kok chungsinna duna hojik thigat minare. Geologist singna ahanba likhun sing Sahara dagi fangbagi mahud Atlantic Mahasagar gi irol nungi lekha dagi oina fangkhi. Archaeologist singna yamna thazadana marubhumi sida mating leiba khunai sing lerami haibasu khanglakhi. Adudagi amuk ariba matamda climate kamdaurami haina neinaba paleoclimatologist singna sida lakhriba angakpa ahongba singse aikhoi grahasigi movement na ohelakpani haidana puthokpa ngamkhi. Tongan ba field sing sidagi fanglakpa I pau sing si amok punsinna duna yengba matamda Sahara sanglammi haibagi wari du tholakhibane. 1800s mayai chalakpada German explorer amakhak Sahara fauduna lakhi. Mahakna Holocene epoche angan malayek pasingna thamlamba ayekpa amadi ahakpa lai sing thengnarakhi. Laiduda utliba amadi magi mitmangda hojik uriba drisya anidugi khetnabadu ubada adugi matik ngakpa haibadu oikhi. Adugi matamdagi hauraga modern geologist singna rock artist singduna uramba Sahara dumak lerami haidana confirm tawba ngamkhi. Ngasidagi 15,000 to 11,000 years marakta North Africa yamna nongjuba mafam oirame. Chahi leasing 5 gi mamaangdagi African wet period loisankhi. Sahara sanglammi haibagi khwaidagi mapangal leva evidence na Mauritania gi torbandagi khara chathoklaga leiba samudra lekhadagi fangkhi. Scientist singna irol nungi lengoi amadi lekhomdu lokhatuna Africa dagi samudra da humtokhiba ufulgi chang hotkhi. Masibo ekhoina Saharan dust flux haina khangnei. Sahara dagi humlakpa uful hantaragana matamdu nongjugi chang wanglami takpi uful yamlamlagana asang aman kaya haudaba oiramgani. Matam aduda ngasigi uful humtokpagi chang sidagi tangkhaimok hanthai haiba khangmangame. Sida sunate mafamdudagi fangkhiba ariba matamgi pollen grain singnasu wa asibu confirm tawbikhi. Laikhomduda yauduna leiramba pollen grain singdudagi napi hawbagi chang wanglami desert plant ki chang na hanthai haiba khange. Si mayam sina maram oiduna Sahara matamduda pambi singbina kuplamba sangtrik sangba mafam oiramgani haidana scientist singna khanari. Adu oiragadi grahasigi khwaidagi chaoba asaba marubhumi bu karina sanghanbiramino haibaduda amula ase. Masigi humid period lehanlamlibasi grahasigi thaki oiba achauba thawong amanane. Humid period horakpa aduwaida prithibigi axis na ngamthaba amadi magi orbita cycle 9 na ahongba leirakhi. Masina maram oiduna prithibina ngasi fangliba solar energy sidagi 4 to 8% hena matamduda fanglamme. Hena fangliba maisaduna su grahasigi northern hemisphere awang thangba tangkhai saruk hena sagat hanbiramme. Hemisphere amana saba hengatlagdi shakti leiraba akanba nongpuba nungshet mafamduda sichillakane. School da tamlakhiba paraduni asaba nungsit na mathakta paikhatkini ahangba mafamdudana akoibadagi nungshit sichillai. Masigi cycle asi chahi khudingi kalen tha matamda African monsoon haidana adum lai. Awang thangba Africa da solar energy hena changsilakpadagi sagalakpada natana kalen tha su sangtora ame. Maram asina African monsoon mapangan kan khalakpaga loinana awanglom Sahara tamna sum changsilakpa ngamkhi. Pambi singbi hen haujelakpadagi ising manil hena fazinduna thamba ngamlakhi.
Leingoi lambudi pambi hoba mafamna hena mambana leimaigi albedo su hanthahalammi. Albedo haibadi changlakliba nungsa solar radiation dugi saruk kayamna reflect tawki thaktoki haibaduni. Leimaiduna hena ngaliba makhai albedo wangba hengani. Sahara da albedo hantharakpadagi northern hemisphere hena saba nong hena chuba mafam ohenbirame. Matamgi matung inna ising tungduna leiba patna chingbasu leirakhi. Pat amadi 160 meters muklurami amadi 3,40,000 square kilometer gi jaga kolame. Masigi size simakti ngasi North America gi Great Lakes ki apunba area dagi suheli. Matam adugi chochot lawba environment aduda ngasi savana mafamda fangba sanga pambi singbi sigumba leirami. Ngasi di khwaai dry oiraba mafamda fau matam amadadi leiramba apikpadagi hauraga achauba fossil kaya thambirami. Khudam oina Sahara Desert hekta hairasi. Masi kayamuk dry oigeda marubhumi gi manungda leiba marubhumi desert within a desert hainariba mafamne. Mafam sidasu humid period leirami haina archaeologists singna proof fange. Ariba pat amada crocodile, hippo, turtle amadi giant nile perch ki saru sayang na pik thanna fangki. Patta sunnatana Sahara pumbada achauba river system sandoktuna leirami. Algeria amadi Libya hariba leibak sing sida mioiba khundarami habagi evidence oina nga fabada sizinaba khoi amadi atai potlam sing su fangki. Nile amadi Niger hariba modern river sing sida jalamba isingi chang su yamna wangkhalakhi. Sigi turel gi iram sing sina Central Sahara bu Atlantic amadi Mediterranean samudra singa samna halami. Isingi lambi sizinna duna mioiba tanatana atai sa sing su mafam amadagi amada migrate toba ngamhanbirami. Masigi mahosagi oiba lambi sigi khudong chabadu matamdugi mi singna chapchana laurammi. Ngasidi leingoi khaktana kuplaga leiba mafam sida matam amadadi khunda leitanarami habagi proof oina fireplace habadi mai hofam nungi khutlai itnaba grinding stones sa tanaba khutlai amadi nga marugi mapai kaya su fangki. Sahara pumbada mioibagi population na maton lomlam libasi ngasidagi chahi lising mangadagi chahi lising mapan fau mamaangdani. Archaeological evidence sida sunnate culture dagisu humid period leirami habagi hint macha khara adum uba fange. Khudam oina Western Africa gi Mali amadi Eastern Africa gi Ethiopia da ngangnaba lon sing sathina khetnai. Adubu hippo hairiba sa sigi maming di lon animakta manai. Tonganba culture sing sigi mi sing matam amadadi punna hippo ga leiminaramgani haidana lonely nenaba linguist sing na hai. Ngasi dagi chahi lising manga chamnga gi mamangda nong chubagi chang khangana tharakhi. Masi prithibigi orbit ta honglakpana numitagi lakpa solar energy hantharakpadunani. Northern hemisphere ingtharakpadagidi nong puba monsoon hujik leiriba kha thangba maikai sida hongakhi. Nongjugi changsu hantharakhi loinana mi sing Nile turel amadi atai ising phangba mafam singi akoibada khundanaba haurakhi. Hujik hajakriba adudi chaniga kontrarak suba amadi khwaai latest African humid period ni. Masi amukasu soidana tholakhigani. Adubu mioibana thokhanba climate change amadi aikhoina mahausa oidaba mawngda thazilaba greenhouse gas singsina mathangi African green period karam kana oirakani irailai na haiba ngamde. Ngasigi wahang North America da leiba Great Lakes haidana khangnariba pat singdugi maming haibiramo.